So, hello guys, do you know how to ask questions in English? How to make an interrogative sentence in English? Don't worry, I'm here to help you. So, welcome to English with Bilman once again, and today we're going to learn interrogative sentences. So, let's get started with our video. Hai ripengrang, da·alde an·ching maidake English-chi an·ching sing·gen, uarangko skie ra·angskana, maidake question ka·gen, uako skie ra·angskana. Bilongen ningra na·simangna anga bang·gija skiatchenggen, skanggipa bang·a sing·anirang demo, indiba anga na·simangna bang·gijako da·alo skiatgen. Jerangan dongengachim, uarangko an·ching ja·mano skie ra·gen, indiba da·alde mingsa minggni skie ra·angna, jedakode an·ching gualjawa, ba jekon an·ching skie ra·engachim, namedake uina gita man·gen mo, bang·gija gija skie ra·gen, indiba changsan grok dake bang·e skiatgen, chimode na·simang ma·sina man·jawa, unigimin onti prakprak an·ching skiena. Da·o anga na·simangna skiatgen, do aro does-ko ne, do aro does. Iarangde apsan minggnian ne, do aro does-ba apsan. Do-ara ong·jok plural form, does-ara ong·jok singular form. An·ching do-ko plural baksa jakkalgen, unigiminbana does-kode an·ching singular baksa jakkalgen, singular noun-rang baksa mo. For example, anga da·o na·simangna on·atgen. Do-ko an·ching bano jakkalna gita man·gen, do-kode an·ching plural-rangna jakkalgen, jekai pronoun-ba ong·china mo. Second person aro maina first person-de an·ching do-kon jakkalgen, singular plural ong·genchim mangba. Unigimin third person singular-rangna mangmasan an·ching does-ko jakkalgen, third person plural-nade do-kon jakkalpilaigen. Example-na da·o an·ching hai niatna. Do you know my name? An·ching sing·na gita man·gen, na·a angni bimingko uiama? Do you eat meat? Na·a be·en cha·ama? An·ching sing·na gita man·gen, sakgipinko sing·gen, an·ching aganna man·gen, uamang ine chanchipe mo. Do they go to market? Do they go to school? Uamang skulchi re·ama, uamang bajarchi re·ama ine an·ching sing·na gita man·gen. Ba an·ching an·tangtangko sing·genchim ong·ode aganna gita man·gen. Do we know about this? Do we know about this? An·ching iani gimin uiama? Ian dake an·ching sing·na gita man·gen. Da·ode does-ko jakkalskana mo, singular baksa, an·ching pronoun baksaba jakkalna aro noun baksaba jakkalna gita man·gen mo. Da·ode an·ching skanggipa maina agangen, pronoun baksa jakkalate nichengna, jekai she, he, it iarangko an·ching jakkalgen does-ko. For example, anga agangen, does she know my name? Ua angni bimingko ma·siama? Does he know my name? Ua angni bimingko ma·siama? Does it bark? Iara sing·ama, achak sing·ako aganenga ne bark. Mo, does it bark? Ia sing·ama, achak sing·ama ine an·ching sing·enga. Ian present tense-o sing·ani ong·a does. Mandeni bimingko mingiba an·ching aganna gita man·gen. For example, Amitabh Bachchan-ko an·ching ra·na example-na gita mandeko mo, noun-ko. Anga agangen chanchipe, does Amitabh Bachchan speak Garo? Does Amitabh Bachchan speak Garo? Amitabh Bachchan-ara A·chikko aganama ine an·ching sing·enga. Ian ong·jok an·chingni simple sing·ani mo, do aro does-ko jakkale. Do-ko pangnan plural baksa jakkalbo aro does-ko singular baksa an·ching jakkalna gita nanggen. An·ching noun-ko jakkalgenchim ong·ode, do-kon jakkalgen, maiba plural-naba mo, jekai aganna man·gen, do students. For example, do students. Anga iano student ine aganjaenga, students ine aganenga plural form mo. Do students know her name? Student-rangara uni bimingko ma·siama ine sing·enga. Ian ong·jok an·chingni do-ko jakkalani. Da·ode na·simang ma·sijok, maidake an·ching do aro does-ko jakkalemina question-rangko ka·gen mo. Unigimin da·ode ianona add ka·dabatna man·genok ba on·chabatna man·genok, jekai where, what, how, when, why ingipa ia question-rangko na·a add ka·daiboha, unode na·a aganna gita man·gen. For example, anga da·sio aganachim, maina agangen, do you know my name? Do you know my name? Giparangko mo. Where do you go? Da·ode add ka·atbojok, where giparangko on·chapeming, where do you go? Do you go ine sing·ode an·ching aganna man·genchim, na·a re·ama ine ong·genchim mo. An·ching aganna gita man·gen, where do you go? Why do you go? Na·a maina re·anga? How do you go? Na·a maidake re·anga? Indake an·ching aganna gita man·gen. Why do you go? Na·a maina re·anga? Indake an·ching aganna man·gen. When do you go? Na·a basako re·anga? Da·ode an·ching third person-na jakkalgenchim ong·ode, iano does-kon jakkalpilaigen mo. Jekai, where does she go? Where does she go? Where does he go? Or why does he come? Why does she come? An·ching ian dake jakkalgen. Why, where, when, how ingiparangko an·ching dake on·gen. Indiba ua does aro do-kode apsanen maintain ka·gen. Ua an·chingni number-ni kri mo. An·ching singular ong·ode singular ia do ba does-ko jakkalgen. Ua singular plural-ni kri. Uan plural ong·ode do-ko jakkalgen, singular ong·ode does-ko jakkalembina. Where does, how does, why does, how does, an·ching iako jakkalembina agangen. Where do, how do, why do, what do, ingipako jakkalembina. Actually, uan continue apsan mo. Ian ong·jok da·alni lesson-de, anga ka·donga na·simang pilakan ma·sirikaiaha. Demo iarangsan da·alni lesson-de mo. Demo sing·anirangko anga skiatgen ja·mano, gipin gipin video-rangko na·simang niksona gita man·gen. Demo iako nienba na·simang skie ra·bo, ma·sijagenchim ong·ode comment-o aganatbo, anga na·simangna aro video-ko nambate tariatangkugen. Bye bye.